Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hai, saya Jessie. Selamat datang ke channel Misteri Antara Dua Alam. Hari ini kita akan berkongsi satu kisah nyata, kisah benar yang agak menyayat hati, yaitu seorang polis wanita yang membakar suaminya akibat ketagihan judi online. Kejadian ini berlaku di Mojokerto, Jawa Timur, Indonesia. Mari ikuti kisah selanjutnya bersama saya. Oke, kes ini berlaku antara dua orang, suami istri. Kedua-dua mereka juga ialah anggota polis. Yang si suami bernama Rian Dwi Wicaksono dan si istri bernama Fadilatun Nikmah. Oke, yang istri dia ni kita panggil Fadilah lah. Fadilah senang. Dalam dua ni adalah dorang bergaduh disebabkan oleh duit gaji. Begitu. Satu pagi ni pada 8 Jun 2024, si Fadilah ni pergilah ATM, dia mau cek gaji suami dia masukkan atau macam mana kan. Sekali dia pergi cek, itu duit tinggal 800,000. Kan gaji dorang ni, gaji laki dia ni ada 2,8 juta rupiah. Tapi dia betul-betul, si Fadilah ni betul-betul sakit hati lah. Semua gaji dia time tu tinggal 800,000. Jadi dia ni cepat-cepat telepon husband dia. Si istri ni tadi telepon lah suami dia, si Fadilah telepon si Rian. Dia tanya pasal itu duit. Kebetulan si Rian masa tu ada di rumah mamak dia. Mamak dia bernama Sri Mulyaningsih. Si Rian ni pergi rumah mamak dia, tujuan dia sebenarnya ialah pinjam duit. Sebab mungkin dia tahu saudaranya itu dia dipakai, jadi dia pergi pinjam lah dengan mamak dia. Belum pun sempat dia pergi pinjam duit dan mamak dia. Dia dapat dia itu chat WhatsApp dari bini dia. Sebenarnya bini dia tadi chat dia bukan telepon. Dia chat WhatsApp melalui WhatsApp. Terima chat dari dia punya bini si Fadilah. Dia dapat dia akan kabut balik. Ini mamak dia tanya lah kenapa. Dia pun tidak jawab sudah mamak dia. Dia akan kabut sudah balik. Lepas tu sudah dia akan kabut balik begitu. Dia pun balik keluar rumah. Sampai jadi rumah. Dorang pun bergaduh lah. Bertekak mungkin pasal dia rambut. Sudah dorang bergaduh tu. Si Fadilah ni suruh dia tukar baju. Sudah dia tukar baju, dia pergi gari dia punya laki, dia punya suami tadi, si Rian ni, di tangga lipat tu, di garaj tempat rumah dia orang. Garaj tu macam tempat kereta lah lebih kurang kita lah begitu. Dia pergi gari, dia punya laki, dia punya suami si Rian tadi di situ. Lepas tu dia kasih marak satu tisu yang sebenarnya kalau ikut dari pernyataan dia punya istri ni lah si Fadilah, dia sebab dia cuma mau gertak. Dia mau gertak je laki dia ni, begitu sebenarnya. Jadi dia punya gertak ni, ini ikut cerita si Fadilah lah di Fadilah tadi di mahkamah, sebab dia tidak mengaku dia betul-betul sengaja bakar laki dia. Jadi dia explain di sana, dia cuma mau gertak laki dia sebenarnya. Ya, supaya tidak menjudi online lagi. Jadi dia gertak, tidak tahu macam mana itu tisu yang dia bakal tadi kan. Begini betul. Ulang balik lah. Oke, laki dia datang sampai rumah. Sudah sampai rumah, dorang bergaduh kan. Dia pergi panggil laki, dia tukar baju. Lepas itu dia pergi gari. Dia panggil laki dia balik kan. Si Rian ni, dia panggil, dia gari di satu tangga lipat di dalam garaj. Begitu. Jadi si Fadilah pergi cepat-cepat ambil itu dorang panggil bensin. Kalau kita niat tanah, dia pergi siram si Rian ni pakai itu niat tanah. Lepas tu dia bakar satu tisu. Di situlah bermula dekat tisu tu tiba-tiba si Rian punya baju, dia punya tangan semua marak. Sebab dia kan memang sudah dibakar tadi oleh bukan dibakar, memang sudah disiram niat tanah tu tadi oleh si Fadilah ni istri dia. Jadi dia bilang tu dia mau gertak je. Tapi tak sangka pula boleh terbakar terus. Mungkin sebab dia memang sudah siram itu minyak tanah dan laki dia kan. Lepas tu dia kasih basah itu tisu. Pakai itu minyak tanah tu dia kasih bakar itu tisu. Begitu.
Jadi sudah dibakar tuh tisu, datang macam mana terbakar laki dia ni sebab malam lah ini dia tidak cerita yang apa kan hanya dia dan laki dia tahu sebab masa itu pun memang dorang dua jadi situ. Dia bilang tidak sengaja itu tisu marah di tempat laki dia yang sudah memang dia siram itu minyak tanah tadi begitu. Jadi tidak lama kemudian laki dia pun menjadi kesakitan apa semua sampai ada satu tetangga yang terdengar Syrian teriakan. Dia terdengar terus dia tolong tadi padam api yang sudah menembak di satu badan Syrian. Itu api marak sudah di badan Syrian. Jadi bila itu api marak sudah di badan Syrian begitu, itu tetangga dia kan tolong merepiut padam. Jadi si Fadila dia pun tolong jual laki dia padam. Pas laki dia masa tu sempat lagi minta air untuk minum. Kau tahu nggak dia pengen bini di si Fadila nih bagi Syrian apa? Dia bagi cecair pengelap lantai untuk yang kalau kita panggil di sini sabun mop lantai itu dia bagi si Rian minum. Sebab si Rian tentu kan dia bilang dia kepanasan, dia kehausan, dia minta air untuk minum. Ini ikut cerita si Fadila tadilah si istri. Nah, lepas tu sudah begitu dia ambil itu air yang sabun lah, kira sabun mop lantai itu dia bagi si Rian minum. Nah, mungkin itulah salah satu punca dia meninggal kali. Tentu belum lagi dia meninggal lah. Lepas tu jiran dia ni sama si Fadila tadi bawa lah laki dia pergi hospital. Pergi hospital yang dalam keadaan cedera parah sudah terbakar, yang seluruh tubuh dia terbakar. Kamu mau tahu dia punya tubuh berapa persen terbakar? 96% terbakar seluruh tubuh dia. 96% guys. Dia punya tubuh terbakar. Jadi sudah terbakar begitu, dia bawa pergi hospital dengan jiran dia tadi yang saksi, yang nampak dia terbakar tu yang Syrian minta tolong tadi, bukan? Jadi dia pergi bawa di hospital. Sempat lagi dia pergi bini, si Fadila minta ampun, minta maaf dan laki dia mencakap tidak apa-apa. Kan banyak saksi dokter di situ, kesin juga. Tapi sudah terlanjur kan nasi pun sudah jadi bubur daripada satu gertak saja jadi begitu. Oke, habis di situ. Pada keesokan harinya 9 Jun 2024, suami dia pun meninggal dan dikebumikan bersama seorang polis, dikebumikanlah begitu. Jadi sudah habis dia punya husband meninggal, dia pun ditangkap dan dibicara. Bila dia bicara di situ dia tidak berhenti untuk menangis bila dengar dia punya mama mentua bernama Sri Mulyaningsih. Dia cerita di situ sebenarnya laki dia ni pada hari kejadian 8 hari bulan Jun 2024 dia ada pergi rumah mamak dia Syrian, pergi rumah mamak dia yaitu mertua si Fadila ni untuk pinjam duit sebab dong dia mengaku dengan mamak dia ambil tu duit. Jadi tinggal 800 ribu dia yang punya mamak dia kan. Rupa-rupanya sudah dorang cek itu handphone Syrian tadi, si istri Fadila tadi. Lepas dia cek ATM tu dia pergi ada telepon. Bukan telepon, dia WhatsApp Syrian. Suruh dia balik. Dia bilang kalau dia terbalik, dia akan bakar 3 anak dia. Dia sambil dia ambil gambar, itu minyak tanah dia sudah beri tadi. Begitu. Dia ugut lah begitu. Jadi, bila mama mentua dia ni, dia cakap sehari kejadian Syrian pergi rumah mama dia pinjam dik. Berhabis lah si Fadila ni menangis. Tapi tidak buat apa-apa lah. Orang pun suami dia pun sudah meninggalkan time tu. Oke, lepas tu keluar dia dorong dari mahkamah. Si anu pula, si kakak Syrian, kakak perempuan kandung Syrian, yaitu Fortunaria Haryaning Devi. Dia cakap, yang Syrian ni jenis pendiam. Bukan saja jenis pendiam, dia bukan jenis kaki perempuan. Sebab sekarang kan viral. Dorang bilang Syrian ni ada selingkuhan, ada perempuan simpanan. Begitu. Tinggi pun lagi satu, dia pun viral. Konon-konon dia ni ada keganasan rumah tangga lah orang ni. Begitu cerita dia sebenarnya. Tapi yang kakak kandung dia ni, si Fortunaria ni beritahu, si Rian ni bukan jenis kaki perempuan, bukan jenis kaki selingkuhan. Seperti yang dikatakan oleh netizen. Yang netizen selama ni kan cakap si Rian ni ada perempuan simpanan. Begitu. Lagi satu, dia dong si Rian ni bagus. Tiap kali sudah simpan di anak, sudah kasih makan anak-anak dia mengaji. Semua setiap kali dia buat benda tu, si Rian akan kirim video-video tu pergi keluar dia
Nah, berapa persennya dia dan anak-anak. Jadi macam mana dia ada selingkuhan. Begitu saya menjadi pada istri dia tuh. Oke. Selepas tu si kakak dia ni pun ada cakap, partner dia ni ada cakap, kakak si dia ni ada cakap, yang sebenarnya judi online ni memang si Fadilah memang tahu si Rian main judi online dari mula lagi waktu pacaran. Misalnya waktu orang bercinta, si Fadilah ni memang tahu si Rian ni kaki main judi online lah. Itu sebelum orang kahwin lagi. Memang dia tahu sudah. Kalau ikut kenyataan dia punya kakak Sirian cakap sebelum kahwin pun memang Sirian ni sudah. Si Fadilah ni tahu Sirian ni memang main judi online. Begitu. Jadi itu tidak orang dapat sangkal lah. Tapi kalau orang bilang selingkuhan atau kasih gelap itu tidak mungkin. Kalau cerita betul lah, kes ni berjalan, masih lagi berjalan, belum lagi ada apa-apa. Lepas tu mama dia pun cakap, dia kena fitnah kan, si Rian ni pernah fitnah lagi lah. Dia bilang dia selalu pukul si Fadilah. Tapi kakak dia, Fortunaria Harianing ni bagi tahu sebenarnya bukan dia yang bukan si Rian yang pukul bini dia, si Fadilah. Fadilah yang pukul si Rian. Bini dia pula pukul husband dia. Sebab dia bilang, Harianing yang beritahu lah kata si Rian cakap, dia pernah balik rumah emak keluarga dia, si Rian pernah balik rumah keluarga dia dengan mata dia, dengan lebam-lebam dia, begitu. Jadi bila dia tanya si Rian kenapa jadi begini, dia cakap bini dia buat. Bini dia tunjuk mata dia. Tempatnya banyak lah. Tapi saya rasa ini pun kes mungkin kedapatan si Rian dia main judi online. Sebab ini cerita ni sebenarnya pasal ekonomi. Ekonomi yang mana dalam kan ada satu anak berumur 2 tahun, lagi 2 anak kembar berumur 3 bulan. Jadi kalau dalam bahasa kita panggil dia beroyan. Itu yang pihak Indonesia cakap mimi blues, tapi kalau untuk kita panggil beroyan. Mungkin juga dia beroyan sebab mungkin nafkah anak-anak ini tidak cukup. Bayangkan 28.300.000. Siapa yang tidak marah kan? Itu sesama cakap. Tapi yang satu sejarah kita boleh cakap, kesimpulan dia tidak boleh lah bakal rakyatnya begitu kan. Dia boleh ubah. Tapi kalau penjudi memang susah lah kita mau ubah macam mana pun. Nama pun penjudi kan. Kalau judi itu dia macam bikin satu ketagi. Apa yang kita boleh buat, kita tolong dia buat macam bagilah macam konseling ke apa kan. Jadi kesimpulan cerita ni, dia sebenarnya ni tidak patutlah bakal laki dia yang Sirian dia buat, sepatutnya tidak patutlah dia yang menjudi online. Sebab anak dia pun taulah berapa aja kan gaji, masih ada 3 anak kembar lagi, memang banyak keperluan, begitu banyak keperluan. Oke, yang baru-baru ni si Fadilah kena hukum, tapi belum lagi dia kena penjara. Dia masih ditempatin di satu tempat khas sebab dia ada 2 anak kembar yang masih menyusukan. Jadi orang polis Indonesia tidak lagi cara hukuman. Banyak yang cerita hukuman belum start lagi dijalankan sebab dia ada 2 anak kecil yang berumur 3 bulan kembar yang dia perlukan seorang ibu lah untuk menyusul kapan. Begitu. Satu saja yang saya boleh simpulkan sekarang ialah kita tidak tahu apa yang sebenarnya berlaku dalam rumah tangga Fadilah dengan Rian. Kita hanya orang luar yang tengok daripada luaran. Hakikatnya di dalam rumah tangga dorang kita tidak tahu apa yang berlaku. Satu sajalah yang saya boleh cakap. Kita tidak hak untuk menghukum orang. Sekalipun dia buat demikian, sebenarnya boleh nampak Fadilah tidak sengaja pun bakar laki dia. Mungkin dia sudah bosan dengan laki dia tiap kali gaji menjudi online. Nah, kita tahu kan, macam saya cakap tadi lah, hanya dia dan suami dia yang tahu apa sebenarnya berlaku dalam rumah tangga orang. Lagi satu, kita memang tidak patut hukum Fadilah atau dia mau buat sesuatu untuk keluarga dia, untuk anak-anak dia. Dia pun mungkin takut dengan ekonomi keluarga yang ada sudah 3 anak, tapi suami dia masih main judi. Last dia buat keputusan yang begitu tanpa sengaja terbakar suami dia. Macam saya cakap tadi,
kita sebenarnya tidak hak hakimi orang, menghukum orang. Sebab kita tidak tahu apa sebenarnya yang berlaku. Yang sebenar-benarnya, semua orang pasti ada masalah tersendiri. Begitu juga Fadilah. Allah harapkan kita tidak tahu. Saya di sini tidak menyokong sama sekali perbuatan dia yang membakar suaminya sebab judi online. Saya tidak menyokong sama sekali dia menghancurkan rumah tangga dia dengan kehidupan dia, kehidupan anak-anak dia dengan cara membakar suaminya. Maksud dia tanpa sengaja telah membunuh suaminya. Itu tidak patut berlaku. Saya tidak menyokong sama sekali ya guys. Apa yang saya cuma mau sampaikan, kita tidak tahu apa masalah Rian dengan Fadilah. Kita tidak tahu macam mana Fadilah hidup dengan Rian, seorang penjudi online selama ini. Kita juga tidak tahu apa yang sebenarnya berlaku, walaupun ada istilah si Fadilah curang, ada istilah si Rian ni ada pembernain. Kita tidak tahu apa sebenarnya yang berlaku. Yang sebenarnya berlaku hanya Fadilah dan Rian yang tahu. Jadi macam saya cakap awal-awal tadi, kita tidak hak menghakimi orang. Kita tidak dapat tahu apa yang terbeban di bahu Fadilah. Kita sajalah. Saya tidak menyokong mana-mana pihak, laki atau perempuan. Saya cuma mau sampaikan kepada penjudi-penjudi di luar sana, tolonglah berhenti. Kepada penjudi online yang mempunyai keluarga yang sudah ada anak bini, tolong berhenti. Tiada kebaikan bermain judi online guys. Tiada kebaikan bermain judi online. Ingat tuh, ia hanya akan membawa kepada kebinasaan dalam rumah tangga. Perceraian itu hanya yang berlaku jika Anda teruskan bermain judi online. Oke, lagipun judi online penyakit tidak berkat guys. Nanti kau kasih makan anak bini kau lagi masalah nanti. Oke guys, sampai di sini saja. Terima kasih kepada yang sudah menonton dan mendengar video ini. Bye. Saya Jessie dan jumpa lagi.